Kwiveki ephelileyo uDJ Mega Builder noma-PPC baye baqinisekisa ukuba bayasazisa ukuba kwiimveliso ezininzi ezikhoyo ze-PPC kukho nale selixutyiwe ebizwa ngokuba yi-Shaw Plaster. Kukwakho nenye ebizwa ngokuba yi-Shaw Motor. Ezo zimbini zenzelwe kanye abangafuni i-DIY. Wena nje uthenga umxube wakho osele ulungele ukusetyenziswa, yenzelwe kanye abo bangenandawo yokubeka isanti ezindaweni abakha kuzo. Sifunda mihla le eDikarhongo. Yiyo loo nto silapha namhlanje manene nani manenekazi kwindawo yethu esiyithanda kakhulu iDikarhongo. Oh, mama, uvukile? Wena utheni ungalelanga nje mntwanam? Ugada amaphupha? Eyi, ungatsho mama. Oko ndifunda nezincwadana ze-PPC. He, ulumke kungahambi uchola amaphepha esitratweni. Ndlela le ungeva blowna starch ngale PPC. He, khawuthi khe ndiye kwindlu yangasese. Ndisafuna ulala mani kancinci. Kaloku amathambo kaloku ayala ngoku mntanam. Uselubisi wena mama. Icalcium ikulo iqinisa amathambo. Oh, ndingenazinkomo nje ndakuluthatha phi ubisi. Oh, nezinto zibiza kangaka ngamaxabiso. Oh. Kodwa uPPC uzazi kakuhle ingxakangxaka zabanye bethu abatsala nzima. Bona nje benditshilo kuwe ukuba iza kuphambanisa le nto le PPC. Ndide ngoku ndiyasola kwabe kwakutheni ze ndikuchazele ngayo. Uyazibona ngoku ngathi uyanqwakuza. Mama ima, ndikuchazele ukuba ndithetha ngantoni xa ndisithi abakwa-PPC bayabazi ubunzima babantu. Yithi ndikuchazele ngento ebizwa ngokuba yi-PPC Sure Rewards yakwa-PPC. Yesakhiwo, masenze ngolu hlobo. Mna ndiza kukumamela ze wena undiyele kulaa ndlu yangasese, siyevana? Kungenjalo mntanam, ndizawuqhawukelwa kwaye soze kubekho namnye umntu ongakuhlangula xa sendiqhawukelwe. Khetha ke sithini ke Mr Sure Rewards. Mama, ndikuxela ungakuxokisi. Le PPC Sure Rewards yakwa-PPC, hayi ndiyayivuma. Ewe. Le nto yabo ayisebenzi ngokuqokelela amanqaku. Apha ufumana imbuyekezo yemali yakho ngqo. Tyhini. Wena nje uthenga ingxowa yesamente ze uskene isliphu sakho nge-PPC Sure Rewards. Qho uthenga ingxowa yesamente ye-PPC ufumana i-1 rand 50 ngangxowa nganye oyithengileyo. Tyhini Sakhiwo, khawutsho ke. Umntu uvumeleke ukuba athenge kangakanani okanye athenge iingxowa zibe ngaphi na kule nto? Le nto yenzeka kwilizwe jikelele. Thenga nje ingxowa yesamente ufumane imbuyekezo ye-1 rand 50 ngangxowa nganye. Yenzeka phantse kuzo zonke iivenkile. Oh, lilonke ufuna undixelela into yoba uyazi le nto uthetha ngayo. Endikwaziyo kukuba ngangxowa nganye oyithengayo ufumana imbuyekezo yemali ngayo ongayisebenzisa ukuthenga i-airtime okanye uyisebenzise nakweyiphi na into oyidingayo. Oh. Ebantwini abafana nawe abaphunga ikofu engenabisi, le mali ingaluncedo kakhulu ekuthengeni izinto ezifana nobisi, isonka, i-roll-on nokunye kwiivenkile ezithabatha inxaxheba. Yes, Sakhiwo. Ufuna undixelela into yoba kufuneka sihambe siyibuza ngokuba isebenza njani le nto yale Sure Reward? Kuba icacile ukuba awuyichani kakuhle wena mntanam. He mama, thenga ingxowa yakho yesamente ye-PPC. Uskene isliphu sakho sasetilini. Ze yona i-PPC Sure Rewards ikubuyikeze ngemali. Loo mali leyo ke ungayisebenzisa nanjani na? Mna into endiyaziyo yokuba ayikho ikampani yesamente ekunika ixabiso lemali yakho njengo-PPC. Uthini apha kum? Ungatsho uthi uhlawulela izinto ezikunceda kwawena lo. Uyahlawula uphinde uhlawulwe. He. Hayi, andiva mna le nto. Bona nje ndakhe ndiyewuvela phaa kulaa venkile katata umakhe emva kwemini. Ndiyokungqinisisa le nto uyithethayo. Khawuzisa apha loo ncwadana khe ndiyifunde ngokwam. He, uyakwazi nokufunda ngoku mama. Suka apha! Ewe, suka apha ecaleni kwam. Yazi uyandiqhela. Uyokuzivalela phaa kwelaa gumbi lakho. Bakhe nje waphinde waphuma apho. Ubakhe nje waphuma apho uza kundazi. Bona nje ke Sakhiwo, ndifuna yonke imali yam endakufundisa ngayo. Imali yam yeyunifomu, yonke nje imali yam endichithe kubo bonke bobomi abanyana bakho. Tyhini le, yaze ayinambulelo le nto le. Ubuza mna into yoba ndiyakwazi ufunda ngoku. Ah, bendidlala nje mama. Budlala, budlala. Ufuna udlala abuhambe uyodlala nalaa mntwana katata umakhe. Hayi mna, yontombi yakho mna. Hamba, uqhula ngam nje. Ndiyinto odlala kakade. Hamba! Shixele kweli gumbi lakho. Oh, yeke nguwe. Uzawutsho ndixelele ukuba wazi ntoni ngale nto yale PPC Sure Rewards nange-Sure Rewards apho ubuyekezwa khona ngemali yamanyani xa uthenga nayiphi imveliso ye-PPC. Oh, molo mama. Molo ntoni? Uzawube undibulise mani khawube uphendula le ndiyibuzayo. Ewe, yona ndiyazi kakuhle, nami ndisandukuxelela ngayo utata kwezi ntsuku zintathu zidlulileyo. Yeyona ndlela imnandi abakwa-PPC ababuyekeza ngayo abaxhasi babo, ukanti babathanda ukufa nabathengi babo abatsha. Oh, lo mfana ndini wakho ongenambeko ebengandixokisi mos. Kodwa njani mani? Yazi wenini le nto kuphela abantu abancinci, thina sibadala isidlule. Nale yokuba utata umakhe ebengayazi ngumnqa kum. Yena angayazi into emalunga ne-PPC. Kanti ke ngamanye amaxesha nina bantu badala kufuneka nivume ukuba anizuhlale nisazi yonke into le, nokuba ningaphila iminyaka eliwaka. Ngubani othe sifuna uphila unaphakade akade thina? Ingubani othe sazi yonke into? Oh, hayi, ndiyaxolisa wethu mama. Uxolisela ntoni namntana ndini ngoku? Uxolisela ntoni? Xolo mama, yintoni kangaka? Hey, khawuye kumane uxolisa manapha, khawuze nazo ngale PPC Sure Rewards. Ndicela uxolo wethu mama, ndicela ukuphuma. Hayibo. Ingaba nguma-PPC lukwazi kusukela erumini? Nguye kanye. Lo mlomo wakhe emkhulu nguwo lumfake enkathazweni. Kwaye ke uzawuhlala phaa ngaphumi. Kanti ke nawe lo uya kuzibhaqa uvaleleke kanye kwelinye lala magumbi xa ungathi uthethe ngale PPC Sure Rewards. Thetha. Hayi, mama, yazi ndicinga uba abakwa-PPC bangakuchazela ngcono emnxebeni. I-hotline number yabo mandikunike ngu-0800 cement okanye u-0800 23 6368. Oh, uyandiqavela ngoku. Kanti ke ndiza kugxotha apha endlini nam mntana ndini, ungaphindi ulibeke apha, uyandiva? Khetha ke ukuba uza kundixelela nangale nto yale Sure Rewards okanye uphume uphela apha kwam. Kanti ke mntanam ndiyakucebisa, cingisise kakuhle, ukhethe kakuhle phambi undiphendule. Yhu mama, kutheni namhlanje? Kulungile ke, yithi ndichophe ndikuchazele kakuhle ngayo. Hayi, akukho kuchopha ngandawo manapha. Iinkcazelo zawundinika yona yiyo ezandichazela ukuba uyachopha okanye hayi. Ngena emxholweni mani. Yho, ixesha lindixheshile. Hey. Umama unokwakho uvathinja kaqhela, ufuna le nto ayifunayo kwaye uyifuna ngelo xesha ayifuna ngalo. Sifunde nge-PPC mobile app esiphathela i-Sure Rewards. Xa uthenga isamente ubuyelwa imali xa uthenga ingxowa enye yesamente. Ayizo points ezo, kodwa imali ezinkozo eakhawuntini yakho. Xa ubhalise nge-app kukho imimiselo nemiqathango, kodwa ingxowa nganye oyithengileyo ihlawula i-R1.50. Ngeenkcukacha ezithe vetshe tsalela ku-0800 cement okanye 0800 236 368. Ndwendwela ikhasi lethu leFacebook elithi PPC Africa, kwikhasi leTwitter @PPC_Africa, Instagram @PPC.Africa. Uthabatha inxaxheba kukhuphiswano lwethu lwarhoqo ngeveki apho ungaphumelela amabhaso qho ngeveki. Uzibeke nasethubeni lokuphumelela ibhasokazi ekupheleni kweserisi yamabali ethu. PPC, Strength Beyond.